Ole veke u whamarumaru e tala whakatau kakato e whanua pia mo e lotu kai a tā pe mua pia mo e sewani ti ai o tua pia mo e tangata. Ke whakahoko e tau usu fuluti
I he fia fini. Pea kou lau koloa mau pe mo lau tāpuaki he ofa ai o tua mo ene tau. Whakainasi a ki e tae sino kata'i. E tau lawe monu ai he fu koloa mo hono faka'auha mo ui. Tau whiongo longai mo ui ai. I he hoa pea mo e miniti. Hange koe lau ai tohi. Ko siho wa pe kune whakafuafua ho tau ngahi aho. Pea koe tau wā pea mo mate. O kuhanga pe taha. Hai kune ilo. Ngahi fofonga na tau whailoaki pe moia he ngahi whakaofo ai uia ai o tua. Pea koe a koe kutui kia si kalasi hange koe tau polo kalama ne uhu. Ai ki faito'o koe a maata mo sisu. Ai talange e sisu e toe tuu ho Tonga ane. Talange e maata. Iyo koe lai toe tuu ia he aho amui, aho whakamui. Pea ki hangai e sisu o folahi atuia ki a maata. Tange e sisu. Hangai sisu o talakita. Kono whakarea mo niko e talakita. Tange e sisu. Ko mo ui au mo e toe tuu. Kai ai hatangata e tui ki a te au pea pekia pe mate ia. O kai ke mate ia. E toi mo ui pe ia. Hangai sisu o whakahange ki a maata. Koe ku uhinga atua a kuko tuonga ane. Aina o kulotonga na muha i fonua loto. O se aho e wha ene mate. Aina ku nolotonga na muha mo kamatanga au e kia e uanga mo e kere mutui I faitoka. Te ulawa whakotu e sino mate me he pekia. Pe te ulawa whakotu e tangata mate he aho whakamui ku ke tala noa ki ai. Koe toi tuu koe o ku tala noa ki a sisu. Ha whainga taimi pe ia. E ne whakotu e tangata mate. Whakotu he aho whakamui. Whakotu he aho koia. Whakotu he mate aho wha. Whakotu he toki mate atu. He koia ko toe tuu mo ui. Ko sisu ko mo ui. Kai ko sisu ke mate. Pa koe mea koe o ku tau mo ui ai he tui kia sisu. He koe tui kune whakapipiki tau tolu ka mo ui. Pea ka tau ka mate sino materie. O kai ke mate o tau au maari. He ungahe o ku tau pipiki pe ka sisu. Apate mo sio he akau koe vaine. Pe koe kārepi na e tala noa kia sisu. Whambege o mai whakaukau ke tau. Koe taimi momoko. Ka pate mo uo ke ngai wheitu koe kārepi. He taimi momoko. Kai ke sio koe ka hafo I lau I kārepi e taha. Pe ko hafo I fua I kārepi e taha. Mate. Fungo I kārepi te sio pita taimi momoko. Mate. I lau ka koe ke mate ia. O ku mo ui pe ia. Koe hui he ko sisu koe fu kārepi, ko tau tolu e ngahi waa. Te tau fotu pe tau tolu o ku mate ka koe hui koe tau tui mo e pipiki ke fu sino ko sisu. E momoko pea pe haa mai pea o ku mate ka kuke mo ui pe koe. Koe aho pe ai hau koe ai whailau mo e maafana. Mea koe na ke se atu ku mate ua. Ka mata ke huri mai e mo ui. Laku mai mo e fua. Te ke mate pe koe ka koho o tui ka sisu u ke mo ui pe koe. Koe aho pe pā e talupite. Ku ke toi mo ui mai he ku ke pipiki ke waa ku mo ui. Ke fuu vai nego sisu. Ko sisu ko mo ui mo toi tu. Mea nei kawe ngai a neuhu ke uana tau manawahe ki he mate. Aki nau tolu o ku tui ki he eiko sisu kalasi. Pea hoko e ne tui ke fotuaki mai he ene mo ui I he lau pea mo e fua. Koe mea kou whe mao ke te tau manawa he ke he mate. Tau fo I he keke ai kai he rifia. Tau whai ke tūku I ngata e tau talango fua. Whai e tūku I ngata e talango fua. Tamai pure anga ke hu. Whakaehi. Hata tau e whare mahaki. Ka pau koe tō monia koe sisu. Ke ua te tau te mea ka tau lotu pe. Tau lotu pe mo ngā ue. Kau kai koe faito'o ia gune pure I ho mo ui ke I whakaro tau ngahi aho pure pe sisu kia. Ka nā tau huhu pe tau tolu he mi se re mo e mea.
Ko o me tua e poto ki tangata ai o tui ki te ia. Ke tau feto koni ake. Ko mea koe ko whainga mo uia koe. Tau pe tau lotu pe tau tolu. Peha. Kai ke toi alu koe ka feitu o kau he fua ka ve ngā mo. A ka tamasi suke mo fe fua ake o mo ka ve ngā. Ka tau lotu pe patai tau pe tau aisore. Tukuia. Na mai si suke tau fe aonga aki. Fe ngā we aki. Pako whamalo at ki he kau frontline ni. Whamalo lahi ke kau frontline ni. Sia ke mau hakane nai polokalama kenolo, polokalama taki, polokalama elo teri, whakamari e kotoa pe ko mau ai ko sio. Pako whakamalo lahi atu ke ngā. Ngā ue kotoa pe ko mou whai. Palo parema o telefoni ko tuina ai PFT i tahana tonge ai ahon ko fiwa no kumi ko e. Palo parema whaka telefoni a aku. Pe ka pau tō taha koe na ki pehe na tonge PFT a honi mai pe, to mono mai pe text. Ke umao he koe fuulahi text kai ki ulawa o skeni hoko. He koe ne ku wha screenshot i pe, pia osko ia pia. Alu, kana waha ki au ko more u me a ia mahau na whonu e. Pa kiri na auti atuia he telefoni. Pea ko kore whamore more atu ka pau kai ki klasi koe na tonge ke ai hona u PFT he aho ni ko whamalo atu. Hange ko kulawa ne afi ko whamalo ia mea na hoko i sene ko ki mea be ko whakaam ki whakalave atu. Hange ko lau na whaimai ki whakaafe ia me ripoane. Mo ilo pe ko me ripoane. Talu hono nui ki holo he kolona me ripoane. Mahalo ku kawia he vahenga lahi taha hono laiki he coronavirus. Pia kai ai ke tai whaia tau whainga maari ke tau lava ki me ripoane ngahi mea ai tū. Ka toanga ai tū. Ka koe ki whakawhi koe ni te urere ki me ripoane i he tua pule lulu. He pongpong tua pule lulu. Whoki mai he po sapate. Ka koe uhi koe Palestini koe o meripoane ko ia o faifatongia ki he pekia koe ni honau top mau tofia ala waki koe ni mato mata uia fatongia ke tui ni mato hema fatongia ke tui ala waki koe nau Palestini koe tahe kau koe lahi koe Palestini koe tu ameripoane koe lahi kai si a mau kakala koe na alu i Tonga o whakahoko koe ai family tu i he aho koe na whaia lotu huwhia na uki he taine kui ni na whakahoko koe moni te aho malolo na whakamanatu whakataha ai aho wha ere o tupo uluaki pia moe tuku whonua mandui koe aho wanoa novema koe foi wike pe taha moe konga mei ke aho wha koti se mako e aho malolo ia e ua. Pena e whinangalo betu i ke whakamanatu na e tō wike eni lo ua e aho malolo koe ni. Pena e whinangalo betu i ke whakamanatu lo ua pena ua he aho monite o e wike e taha. Ta koe aia na e whaiko ia na e alo e family tu ave bea moe nau fuhu pena. Koe tāno a meri e ia na e whai he ongo matapure whatongia he aho ko ia ai afio koe a ene afio ki hono afio anga ne whakatoka nga i hake fupena ai tū pia koe ne tō wholofola ia whakaofo ofa e fupena ai tū ko hi ko nau ngahi langi me he kuonga uluaki me he kuonga uluaki ke kuonga hono no. Toi amanaki koe ke riwa ke o se katoa ngā. Toi afio ene afio ke pena. Ke o nau ngā hilangi e kuonga uluaki ke kuonga hono no. Ene manu meri e ia. He pena ai tū. Pamo e tō whatongia na e whai e mau kakala. Ko mau kakala ko ia. Ko no tao ke teni. Ai Palestini ai tū Ameripoane. Pea koi ai, ko tāholo ke whangatau kete, koe ni me whangatehina. I meripoane, i he tū, urere atu he tua pule lulu, omi ha whainga maari e me he whamiri o lauaki, ke whamiri ai whai ai he tū, hanau whai whamiri i he
me faka'iko lauaki pe te whafoke atu hono toki whakaha'ere hono sino ki Tonga ko tui koe wiki eni whakaosi eni e sino o e pekia o lauaki kai whakaha'ere ki Tonga pe ko tui pe lotonga e kui meri poa ne e ai hawhainga maari e ai ke mau ki i ke tuketa i mo e family tu i meri poa ne mo lava i ha mau whakafamili mo mau lava atu o aku ki whanau pai a lauaki. Ko tau Tonga ai a Tonga. Pai whoke ngai whakauhinga u peheni, tau o pe ke he putu koe mate, a hoto toko ua, pe ko hoto whae, pe ko tuo whiwhine, kai ke pehe whamiri tūia. Ko tau whamiri. Lava atu ki he, mea whakaeiki koe whaiwhekau koe sene, taha ia mirea na ku whai he whakatū uta e whamiri tū, he mau o ave hala e whamiri tū. Kau ia he konga e whakatū uta. Hei kai te mau lau koloa. He koe mau hau pe mei whare ki whare. He koe ko hau haka inga ofa. Ka koe hau e whamiri e whamiri. Whamiri tū koe whamiri. Po a po e ho whaiwhekau, koe konga ia ku motolo ko teke mousio he whailotu ai whamiri tū, mō ki he re teo matemato ngā ku iai whailotu ai whamiri tū he mea whae ki whaiwhekau. Lea na kurea aki ai. I whailotu ai i he whaiwhekau. Whamiri tū o ku ikai ko ha siasi. Whamiri tū o ku ikai ko ha pati whakapolitikare. Koe whamiri tū, koe whamiri. Koe uho e whamiri tū, koe whamiri. O kui kai koe siasi, o kui kai koe pāti whakapolitikare. Koe mea un tau ia ki tau tolu koe whamiri tū, he koe tū koe o tua, koe whamiri ki tau tolu koe o tua. Pea pehe tau lava atu ke ngai mea whakaeiki. O kai koe tau lava atu a tau tolu koe uhi, koe toko ua, koe tonga ane, koe whae, koe tau lava atu koe tau whamiri tū. Family Tonga. Tau hi ho tau waha, tau hi ho tau wā, tau whewhaka apa aki, tau mamahi e tau ngahi mea. Koe uho i e Tonga. Uhi e te tau ata toi tamai mea, kai ko hane tamai ana po hane whae, po hane toko ua. Ni kai. Koe tau tokai e tau tolu e kāinga ko lauaki. Koe kāinga e no lauaki. Koe Palestini, o meri poane na ne whau e hiwa pe koe langi tau o lunga e whamiri tū. Ae ni koe ia umau kakala i meri poane o whai e whatongi ake a lauaki. Koe kai ngā lauaki i au nau pou lai tahake tū. Meri poane, Amerika. O ngō mau e ua a lauaki. O ngō mau e ua. Koe kau mau foki koe kau tangatai a lauaki. O ngō mau e ua o kuna kau he komiti e whamiri tū a hake. Ai na ere ai mala e koe te hina e Palestini, we mau e taha, o koe o mahalo tau paanga i whamiri tō hake. Pe aku pehe e tau hiwa. Whamu pe whangatoko ua, ma ngahi tō whiwhine ko toa pe, meri poane urere atu, maa tau whainga maari e, he mau ke mō mai, tau o hiwa ha tau himi, whai ha tau lotu mo e whamiri. Mea au tala e si isu ke ha, ke mō mamahi mo e nau mamahi. Pe mō whiewhia mo e nau whiewhia. Whamiri upe e. Koe angai ho tau whamiri. Koe angai ho tau Tonga. Toki o sen pau tāke whangatoko wā. Whispuna maka. Stata ne nai ka soa ne maka. Ka whispuna ki a menau sekretari. Tukuaki'i. Ai Palestini mo no whamiri. Koe sino tau tonu nau toluia ki a lauaki. Koau ia kou tātu. Pegi he kai he whaiwhekau ka tui refu. Pe ka tui hono. Koe tau mea aia. Koe tāke tō a koe ko mea tom kuki. Ngaha tau taimi e wike ni. Tau o whaha tau whamiri. Koe lotu e tau matai kolo ai. Matai kolo whika uluaki e whamiri tū e koe tū koe o tua. Pea koe mea ai o tua. Koe lotu. He koe uhinga e lea koe lotu. Koe lolou, koe tau o lolou ki he tū, Ko hai, koe tua.
ka koe lo tui, koe rea lo tui, koe tau o lo lo ki he tu, koe tau tuku lolo ki he tu. Koe angai e tau ngā ue. Sai, mahalo ku mahino ki mea koe ia, te uto e ki whakarea pia pong pong, pau tō puna pong pong tō pule lulu, he tau polo kalama ahu, ke whamanatu pe whangatoko ua koe i meri poa ne. Sai, koe ahoni, na ku maari e ia au pito, i he mau hake ki press conference, Pakoloto ke ki analyze press conference o kamata aki. Pe tok foki mai ke fanki me ai ki pe, Ai to dana fe tu tang mai tau ke te nai. Ta mai do tau ke te ko ni faka'auha. Ku kore atu. Kei fu fie mau au pito peho ngahi polo kalama analyze so au. Kei fu fie mau au pito peho polo kalama analyze so au. Mau kei fie whanongo pe ko ngahi viu. Pena iai moe. He tu taki. Ku iloa i Tonga. Ko ilo ia he kakai i olunga. Ai lahe puri ai motuani. Pea whae whakarea. Hange kuki lahi kai ke polo kalama e whai whekau. Pea koe tari koe na e oange koe ke kakai koe ia. Kua lava e tau na tau whai. Mea na tau i. Ko nau i tu a nau tolu. Kai loto a ai kakai. Koe a ki tu a. Ko tu a ia. A ki loto a. Ko loto a ia. Pea koe kakai koe na tau pou mo teke. Ane nai ko se hei ki tama ko karipau. Ki tampe mahal ko tau kete pepe mei. Mei no muka. Ki lahi ne hu holo he tau ngahi. He ku ngahi pousi o tala koe whakaweve. Ku kore aka koe karipau. Ko ilo pea uia ke pou ke PTOA. Ko ilo pea uia ke pou koe ki he PTOA. Ka koe. Kau e fui whakaweve ko uwhai, he fui whakaweve aonga mo oni. Wai lau e kau pāla ngiupe. Ko ho o veve au, ko e koloa mata i koloa mahu i ngā ia ki kakai koe. Pe hono whakarea e tahau pe. Your rubbish is my treasure. Your rubbish is my treasure. Pau mo mōni be mo tolu. Ko e whakaweve ia ka moutolu o ku awhio ai tae mahino. Ka koe whakakoloa ia ka nautolu o ku awhio ai mama. Pau mōni bea karipau. Awhio e whakaweve ka moutolu e mea koku aonga. Hena e pehepe ai wholofola ai eiki. Oua te mousi homo mata i tofe ki he puaka. Ko e uhi e hau e puaka aia o hewe tofe. Ka e awhi ia ki he veve. O tufi holo e whakaweve. Pa mea ia koe. Koe veve koe e tama koe. Koe tresa ia ai puaka. Ka koe koloa koe mo siweri mo tai amoni. Koe veve ia ki he puaka. Ka koe koloa ia ki he tangata. Koe mea peki whakamahino peki he kautama koe kai la koe tuku e whakaveve. Iyo, koe mooni koe veve tai amoni ka moutoro. Ka moutufi e moto e whakaveve. Whaingo fua peo no tala e mahino. Pea koe ai lahe kore mai pe. Ai be mo analyze o pe iyo pe a ko tali lere pe nge ko lave o tu ko foki mai me ripoane ka kamata fasio haki ngawe ke te au ya ngawe pe te tau to foki tau tolu ki kai pongi a moe tuku ai ngawe kai sio e me arere ia ke ne pe ana foki mai. Tulo watu Sa, aneu fai ki press conference aneu. Pia ko ia me mari au pitu. Mandui. Ko takata kapulu. Ko di alua pe sipotia o afe ke kapulu e nofo pe ne mo uian, nofo pe ne mo uian. Takata ko e fika. Ha be ha me afa mata fika ko automatic pe ne mentolo i ona pe calculate e me ko ia.
Ko tangata analaiso. E sio peke he mea kotoa pe una tula peke analaiso. Pa ko ngahi tareniti ko ia ku hoko ko to place and sometimes it's your curse. Pe ku hoko ko to monu ia. Pe hoko te meni ko to mala. He te analaiso ki ta ia o to ko ia mea ku te sio ki ai mo analaiso. Ane una sio ko ki press conference ane hu. Pe kamata ke usio ke ngahi atai mea faka'analaiso ane uhu he tau polo he i penola ane nai o koe mea ko fia ai ula koe mea ko fia ai fu'ulelei au pito ai faka'auha e tari fehui ai pure anga fu'ulelei au pito e taimi una response ai ke ngai fehui i he uhinga koe ni o spot oni ai o mai e tari o whakatatau mo e whehui. Kawa ki mea koe ni. E kusio ki he, pehe koe he paremia. Ka mo katoe o mai ha whehui. Namo o si whehui ki mua. Kono tari eni. Mo uo sio ki he vitio koe he aho mea. Nai o stari ato ai whehui koe ia. Ko tahaya mea lahe kou fia ai. I he profesionare pia eliminate taimi more he repeat he fatulo watu o kune eliminate a taimi more koe e repeat, Ko mea ia na ku fia au pito ai ane nai. E kusio ki he o kai ke uhanga au pi he. Ko e pure anga koe na e toki osi po hiwa tue ne toa. O kou kei pesete te au pe e ku pou ke ngau e nā kuwhai. Nā nau whai. Ko e hui koe mua e o tua e mea kotoa pe. Pa ku tau sio pe tau tolo mata tau wheiwa hono nunu a moe ola. Am tāpu aki moe ola. Ko e pure anga koe ni. Ko mea kou fia ai ko nau malo hingai. Pea kou tuina e omi pe ia ki he. Kuonga pe hen. Ai pure anga koe ni. Ko mare ia pe au hono hentolo. Uluaki kiria au pito pe whakamatala mai pare mia. Ae taimi e osi ki ai e nau press conference. He huikai koe ngā ue pe koe e pure anga ke nau mai pe o tari whihu i pe he aho ke aho. O kui ai mo e nau ngā ue ki he ngāhi mea o ku whai ke tokon ke whonua. O kui kai koe nau fo i responsibility i pe ke o mai pe o tauto tari whihu i aho. Pea ko mea nak maare ia hono hentolo he paremia ai kau hari koe ni na nau whai e mea. Uruaki tala mai ka repeat i mai whehu i nā svai mo o ke uwitio koe asio ke tari koe ka ke te tari mai mo e more taimi. Ko ono ua tala mai. O kuia e ngā ue hoko koe te mau o ke ai koe whiha. Pea ko pau ke osi kia e tau whehu i. Koe uhi ke ha ke to'o kano mate pe. To'o kano mate pe. Ko mea koe taha ia mea ko urere i ai i he hentolo e he pare mia ai ngahi press conference koe. Ko mea nea ko marie i ai koe huluni koe ai kei ka awai mo e unufe kula. Ko unufe kula koe lau kau e ne totolo ka koe te lawe atu pe ko whakavilo tokua ko mea koe toi ka te ke utua tua. Pa whakavilo hangea fo i pulua tokoto wheware loi ke pehe kai ke te ilo i au mo ui. Kau e whangi unufe kula. Ai asi koe e nau ngahi whehu i. Mahino au pito be whehu i hange koe re tio koe lala mo mea ki ta moko lala. Koe ki umai nau moe masi i. Mahino au pito ai ne ngahi whehu i. Kau ki tamai koe ahe whehu i re rei au pito. Alala. Pea whehu i ngahi mea mahu inga.
Ko toko soane laitia, soane fifita. Ko e kawa soane fifita ia he lele loa he foi mea na e tonu ke whakanou i se te si. Lele taka ia he foi mea koe ko ha tau hapani. Mate tupua, ke te hangau whakamatala e ke ufi i ka toki mate i mahe whaha e taha foi mea koe kute tokanga koe kia. I kai, koe press conference ko o atu pe foi fehu i kai mai hono tari. Mau bea e takete ko ia soani o kuki taka lere taka ia hange taka i fitu ta koe ko ki foi poinia u taha pe ia ke fai mo velo i mai ka fai ma o atu hono tari tari ko e no watu riunga tolu e lolo ai foi whakamatala e fehui ka tari mai a koe he minister pe koe mea ko tari au min be ua o se foi tari ko ia ko soni a fio e ai paanga o te kai ke usi o hane fehui ta e koneki ki he paanga ha fo i fehui e ta e koneki ki he paanga kau analaiso a ngahi fehui koe a soni ane nai ko tau to whanongo ane nai o kuri fereki mai ai e kalasi ono tu olahi riflek au pito e kalasi ono tu olahi e ngai fehui koe a soni pea osi mahino pe ia ai whahinga kakai koe o unau o mai e fehu i ka soni ke ave ki he mea. Ke ave ki he press conference. Koe ki i kau patoa pe. He koe whakarea mau pea soni upe. Whamone mole pe pare mia koe ngahi fehu i peni o mai me he kakai. Koe whakarea soni. Koe mo e ka inga. Koe mea koe fehu i pai o mi pe he ki unu fekula. Ki he foi unu fekula, he koe uhi koe ki patoa pe hana foi fehui. Pea seo mu whatongai motore fehui koe patoa. O ku ai se niti pe. Ai se niti pe i Amerika, ai se niti pe i Australia, toi ai se niti pe i New Zealand, o alu pe o hokate ai se niti ki Tonga. Ke mono i. Koe? E whakausi ia la tui. Ka pate mu whatonga e mea koe ia. Koe palo pare mai. O koe ke sio a soni ia, ki he ne fehu i koe wharearea, koe ki foi fehu a soni u whalahi pehe i wharearea. Kai hao koe foi fehu ia u alue o kawa au ki Amerika. Koe foi fehu i ai se ni, he koe foi fehu i a soni u pehe. Koe ki fehu i na mai koe ki kau ngoue. Nau tala mai sai be ka ngai whapure a ngai a ku mahino ku mou iai be ho mou wahe a mou tolu. Ka we fie mau e ka ngowe ko hi koe ke aha hanau se niti fe mau whakawawave haki mea ke kumea ka hanau. Son. Loe ai whamiri ko o ku koe Tonga. O ku maulaku atu. Ria do koa. Ke family ua i Tonga, family ua i Haapai. O kai koe mea kotoa pe ke tau o tangi ki he pure anga. Ko whahino hino ni koe soni mo kau patoa, mo whangi i unu whekula koe o ku whetakai he kore holo koe pe ke pure anga. Koe uhinga ia na tau o mai au nofo muri. Koe uhinga na tau o mai au nofo muri. Koe taimi whai ngata apeni, ko tau tolu pe o ku tau wala tonu ato tokoni, i o to toko ua, mo to tuo fefine, mo e te whae tangata. Kai ke wino e au, al pukta mai hoa, a te whika koe, ko kifin mo tua o fefine, whanau e lahi i au, koe tunga ane whae, koe tamasi o mehikitanga, whai toko wha, o laku e nau ki koini, tamai tuke ai sopingi ave pe koini, nau toki
Pilo pe na utolo. Ko tokon nia ko mau faison. Ko tano ata tokon ko ni ko uhi ko usio ke fainga na tula ko o mo fainga fehu I ko fai ai pe ai seniti. Pe ko hanga ho ki fehu I ko Tonga fasi pe o faka'auha ai seniti falahi atilila inu Amerika pe mo seuroni mo sakta mo ngala ati akau he kai e nau paanga ngala te kau Australia ni he kai e nau paanga ngala tu monu usila he kai paanga alua tu no au pegi Tonga ko ai pe me ako eke'i seniti talu me he tau ko osi talu me tau ko osi pure anga ko tau ko osi ko fakataha ko tau pe kolona ko mo eke'i seniti o kuri freki ai e uto I seniti mo ai kai seniti a mo tolo o yo que foi me amari e ko ngai fiu e na soni ai so pinge ka ngowe ai seniti ke taria dureva he pare mia ko fonga le rei taha ko ave ho mo seniti ke ho mo ka whakafofonga mo wahenga ke ngā aue ai mo ofisa kolo pe mo pure whakawahe ko uhi ke tufa seniti ke na utolo si fe ma whakawawe ka koen ko Tala mo ne lauka keneti Palestine keneti o ai nofo mau pe si o pe ko ha he ko palpare mai patoa nofo pe si o fe pure anga pe ko ha me pure anga e fai mai ka tauto nofo pe si o fe pure anga ke me na fai mai ka tauto ka pe keneti ki nofo si o fi pe ko ha me ate ke ala tokoni ai ki pure anga ilo e tau tokoni ko tau ngai family Tonga ko tau tokoni ke pure anga fakasisi ka venga pure anga ka tau fua to ka venga mi murin so ke langa ko fu holo ko o lo pa ka mea ko I loto atere holo fo ko Tonga langa tu he tuku ai holo ko o apia ko ai pure anga ko haya faka ma aya ki he uma pure anga ko me ye kui na winga kia keneti o wa nofo pe o fakamanga he ko me ana he ai kakai ko Tala mai mo fakamanga ka mau ki pure anga fa o mai ka papulu mo ngutu o tau hiki me he ki he tau hiki me he kai ka pai ka ke ka papulu ko mau toki loto mo fakamanga ngepe ka mau fa o mai ka papulu mo ngutu ka ke mo to kai ka pai ka na hugi fare area kai ke nau to hake ka papulu hange ko fa matariri ko kita te ke kiti te kai mo to tau ke te ko ia ne va he ko sipi ai me sipeta mono mai ko tongutu ai me sipeta mono ko kungutu ai me sipeta mono ko nongutu pa ko me sipo no tolu re ke tak tolu ape pa ko fa manga pe ko ki te hina ka meta mono atu te mono be ko nongutu pa nai pe ta ngona e huai ka utamagi fare area Tamai ke kakai mo firia mauto ki loto mo si o hake ka mau mono hifo ka papulu ke mokai fa ko mo ngutu ke mokai o si dai ngai ka baika dai ngona na auto apure anga pape to hake ka papulu ki mono mai pe te fa o ko no ngutu to hake ka papulu hoko mono mai pe pa fa o ke ne ke no mari to ang magapuleta kamata mono mai pege kakai te fa ko nofo ha to ang magapuleta kamata mono mai pe pa fa wa ke ne ta hine ka fa manga I pe o ma ha fa wa ye ki ma tu ko na tu ki fu fa mata o kai ko me a ko ha e tau me e fai mai pure anga ka tau tolu tamatonga tu o ngā we hokoloa ko whakamonu e matu ai Tonga ngowe la ko nau tolu no ta ka te nau manioke o fafanga ake ki kakai na kai ki ngowe tu faholo mo makai ko ha me ko fafanga I pehe motu atonga ia koe ai motu atonga koe
Kakai ke tu e motu atonga koe na e whawhanga he motu a koe. O toha ne fumanioke ke ne kaipe fumanioke ne whene ngoe koe a ana. Koe hui koe whakapiko piko. Koe whainga me aia o ku faka'ai koe he e patoa. Koe whainga ai whehu i vare koe whai koe e soni. Koe whehu i. Hako u whawhanga i e au moe kakai koe. Ko hako e na lawa toha na fumanioke. Koe whakapiko piko. Molo e fui toka terine koe mauhu ki loto ka maukai ka wapuru. Pea o si pato peo ka mata mona tu, ka mata whakamanga hake. Mono ki. Toi mono holo pea ki ai mon tafa aki. Kai mo whakamanga hai pe. Si kau mui. Nau toe masi wange. Pea hifo me he kai ka papulu o kai ka paika. Pea o mai o nofo i muri ni. O tokanga na tolu he whao e konteina. Ke whai ake nau campaign. Whiri whare area. Koe taimi e ni patoa. Tō hake se niti ho kato. O ave ki ho family ke whakamaa. Ki he pure anga. Kou lava e au. E koe maki mea. Koe ke manof maua kaila ke kakai. O whenga pe hoa ke whai pe maki charity whakamahina pe ki Tonga. Family. Koe family. Koe family pe. U kolo kok ma ilo i mo kakai maheni ma ilo nau u fai fa mahina ko ka mea ge o ma kai kai la ko o fa ye ko to ni we ai ge ta ko container na ki he va henga ko na i fe de container na ki he va henga tonga tap fa e tu fa to mo ma fo i campaign Whiri whare area. Pea taimi e ne whai ngata a. Hal ata ke whai mai ha. Ia. Koe tohi mai hoa ia o mai risti teila e charity. Koe ke whi maui ke awe ke kakai e tini. Ia. Tā pēo ia mea nei lawa e wui kōsi. Koe ki family e whāna e whai kia e. Ai o whā. Pea kupehe e tau mea. Pea koe ofa koe ia, o ing moe ka inga, koe ofa kon whai ki Tonga. O koe ke whai ia koe patoa pe tū pe peki. Ko hai peki whamiri ripoti mai me hakolo. Ko whe mau ha tokoni. Whai kia e tokoni. Koe ki te aia ke ai o whamiri patoa. Koe o whai au peki. Pea kou tui au ki ai. Kumo ilo e mea kou hinga koe ki ai. E kou ilo e kau tampato. Kau tamango e la. Kau tamang nau whawhanga kakai. Kau tampato a pe. Kau tamlere i pe. Ngou e. Tani ngai whatongia. Kau ke te oku koe ila mutu oku i Tonga. Kou alo ki Tonga. Mea mahu i ngai. Tamahe to he ila mutu koe ni. Ke ilo. Politiki ko mea whawhoi tui. Kai ke mau maha ta whami. Ko walat ki ai. Si au vai o i mai ta mai ke. Ave hau ke o ave ha. Ka hoa moha mea e. Whanau kumi mai mo u whalani. Utang nuke ke whinga o mea. Pea kui kai peke mau. Bou pea ke patoa. Bou pea mea kurere ai. Kau kai peke mau o mau tau i he maa. Ko nau ia ka kai ko whe mau ke tau ngau e mo ngau mo ia. Koe kape ai pe matau kaki. Kamatonga tu o ngā we i hokoloa ko whakamonu. Pea ko kamata peke nau whe pakpak i pea soni mo se tita mo mea. Koe hui koe kehe e nau tui. Koe ia i son, tu koe o eke ai paanga. Apau na ke ai hapolo kalama whetu taki mai ke kau patoa koe murini. Ke tau ofa pe ki hono family, tak taha ofa ko hono family. Sio ke mea ko whai koe nusila. Taki taha whao ene tokoni ko hono family. Mea koe ni na talut malanga ea koe tau e ua koe ni ko osi. Tau ofa ko tau ngai family. Tau eliminate e tau tolu. Kai, o whenga bea sonia, mo e ki kakai ko une whakafofongai. Koe haa pe mea.
Ko kau ngai whakapure anga ko responsibility e pure anga. He gunau ngā we e pure anga. Ko tau tolu e tau ngā e pure anga, ko tau o ai whungou e. Alo e tau tuhau ke pure anga. Whila hono talange he. Nā ene fwoi whehui hono wa atamai. Koe ni o kuto e whetu taki mai kakai. Whanonga ene fwoi whakamatala kasoni. Ke u ai pe mua ai paanga o ave ki he. Ke ofisa kolomo e pure whakawahe ke na wa. U ai ave ke kau whakafofonga. Koe hui he te naona tolo campaigni whiriwhare area. Whanonga fwoi lau kasoni. Talange ia ke pare mia. Te tu uni atu e ngau e ko e pure anga. Talange ke pare mia. O te mai sirini ia ki he mea. O te mai sirini ia ki he whafofonga koe wahenga. Koe koe ha. He koe ke taha whafofonga e patoa. Ha mea nakai ke mua i pehea kai tanina ki whafofonga i tonga tapulua ke akirisi. Ke ua te ave sirini ia ka akirisi. Ke whafofonga. Ha mea nakai ke mua i pehea i he lolotonga ai fonu ai kau whafofonga patoa ai loto. O tako whike o te ave sirini ke kau whafofonga. Ikai nā mō whakalongolongo he nā mō kairere iai. Nā mō puke kapapulu pe monolo ia tupe pa te whawhao pe ia. Ki o mō ngutu. Ikai ko ia. Pe ko tai menu ku ose ki tua mō ka whafofonga. Mō mai moto tala mai ke ua te ave hapanga ki kau whafofonga ko hui koe ha. Te nana tō campaign aki. Ko ena nā mō campaign aki pe paanga koe na ua tue e ua kilu ni mamano ka mō tolu. Kanai ha, munganga na begi tua. Koe na nabu campaign na pe paanga koe na atu e wakilu ni manoka ha, kei aka pe motore kakai ki tua. Te moto e hoha a motoru, ki he whoko tu e pure anga koe ni. Koe ni utala mai, e ave taha mano ke whakafofonga. Koe hiko nau tolu fie mau viviri ngai kolo. Moile u konteina koe na ko saat me nusila. O staunu ke ne hanga ia o a Tonga. Mo iai, tuku hase ni te pure anga ke whai ake taulanga whonua. Tuku hase ni te pure anga ke whai ake taulanga whonua. O whoki maini ki o ana laiso mo whaki manu aloko i loto mo ngai whehu i koe whai. Fu whakaware au pito mo ngai whehu i a mo toro. O kutalai ho mo koe mo ui koe ai se niti pe, ai se niti pe. Ako i ho mou kau patoa koe murini ke ofa pe ke family, ke eliminate ai whakamore ai pure anga. Kai o mai e ke langa atu ake whaki i whare e ngai kolo koe ua. E ngai kolo na e hake ai pe au. Ofa mai o tau e whakamo ui kakai. Ai hake moe kau whakamarketi. Mau e nau ki se ni te whakamarketi. Soni. Koe hae mea ke toi mo ui ai e Tonga i Tonga. Loe whangi kolo koe nau ke tala noa mai ai. Whangi moa kolo nau whawhanga pe nau whangamoa. Hae toi mea u toi wakai ki he mea. Whanga pe nau whangamoa. Kai aki e nau manioke. Iai mo e nau lu ke kai. Wike ua. Wike no ka pau lockdown e wike ua ko talatu. Nau mo ui re pe nau to wike ua ta e sirini Tonga. E koe whangi kolo tu uloto koe na hange ko ai mai koe na la kepa. Koe ngai kolo ngo ue ia. Ngai kolo ngā ue ia ki utu. Koe wike pe e ua, au kai koha lockdown ha mahina e ta. Ko hange nia e mate Tonga ia, he tai aha se niti. Nā tau tupu katoa pe i Tonga pa tau mo ui ta e se niti pe i Tonga. Oku i kai ke mou reni, ko murini ai te mokalati. O kai ki aha mea koe, ta e se niti. He kuke mohe reni kai reni inu, ke ko kai sirini, inu sirini, reni sirini, he ka mea rere sirini, pensini sirini, mea kota meu sirini, Tonga. I kai ke ren ta e totongi, mea kai ta e totongi, la e lu ta e totongi,
ki i moa ta e totong na ke fafanga, ko ki i puaka ta e totongi na ke fafanga. Ko fu o se ni ko mata i ka ta e totongi na e o atu ta e totong be e sisu. Ai hafulo i resi ta e totong, ko mea koe ko Nusilani Australia Amerika fo i resi se niti, mata i ka se niti. La i lu se niti, fo i manioke se niti. Nofo ho api se niti, tu mea koe ta e totong katoa. Toi aonga mo e lalo fau mo e mea. Aonga atu kita. Koia, whengai baki se niti ka pau ko ape pa toileti. Uwhangai whakatapu. Ka koe, mea koe ku mouta e totongi murina. Ta e oku totongi katoa i tonga na ka totongi katoa i aheni. Tuko e hori ke ai. Tuko e ai ke whakatatau ki murini. Ai kai nu tolo, ai peke ai peha ki sapasui. Tokua ko ai peki i kare, i kai. Ai hafu haka lu lolo i fo i niu ta e totongi, la i lu ta e totongi. La i pere ta e totongi. Puko whabi ko piko. Koe mea ko whaihe batoa ko no whaka ai e kakai ke whaka piko. Ka nau whaka manga pe ke pure anga. Whaka manga pe o pe ke pure anga. Kai toki wa inga e pure anga ia he tai mo na nau pure anga ai mono loi mai ka te mono pe ko no mutu wa ko ha fa tangata o ko no sila la ta pe ma topu fa ta o ko foi piki no lo mutu o foi piki no lo mutu ko fa makai sipi e makai kiti ma ta wono makai sipi kai ke ilo ko si of ma be mala matakta be alugolunga takta be alugolunga matakta be alugolunga ko si of to oya pato to oya mat fe ko ma urere tu be o ene kai ha se me si peta pa ko me si pi hono wa ko te ala mala fata ko u fata be me si pi ko no lo mutu ke pi ko no lo mutu ko ben mata won kai be te ngalo he mo u ho to wa ko ni ta mai ka me si o kai peke ngalo ya ko ke ingo o hofe me sipi he kulaka la he me sipi o ko kulo mutu ko aho ya ko ya me una fai aon te na ku o hofe halo mutu hata hato ato kia ka papulu po ka paika ka ke na fe unga na to po ka papulu ko os tu pe hona ta fa aki no to peke mau ka toa kai hala ka kai koe. Feu i tamata. Faka'auha pe moe alu ki uta. Feu i pe koe hai alu ki uta. Peu i kai. O ku ngofua e alu ki uta. Ka ke alu pe koe. Koe mbe aku takwe alu ki uta ai alu fakatokolahi. Alu e kautaha pe au po lawe uta. Koe mbe aku tapu. Ka koho alu pe au ho kai atu hafu uvao ho uta pe mono atu hafu kau manioke ngai. Fu mea koe na e huo pe taaki mai mo fui tokonaki. Fakahama he pure anga. Fakahama he pure anga. Ngofua. Ane nai. Koe mea fuke koe whaki mea whae oho. Oho atu. Ka mai pure anga. Ka take ungofua ke alu ki uta. Ka kai koe mea aku tapu koe o tata koto tokolahi uta. Fe mau ke avoi te fe uhi aki ke taofi e pipihi e bahaki. Ka ungofua ke alu ki uta taaki mai ho foi tokonaki. Hokai atu pea moe fuvao. Hokai atu moe fuvao. Mono atu mafuka i manioke. Malaki atu kia i mafoi mango i talo. Pe to atu hafuku mala alu toko taha pe. Koe uhi ngai ai pure anga. Os whakahamai o kungofua e alu ki uta. Nau whenga ke lockdown ya vaini. Sken ya vaini pe a mopiri.
He koe toi ngā case fo o me piri. Toko taha whaa he tai nimi ko mau I Tonga. Ka uia he si. Ko sene, ko sia uia ki he toko mano new case he aho. Sene. Aluia me tuku mai pawhe kai whai atu he tāpiri wakua he aho. Kai toi tāpuni e pisinisi ai sene. Koe COVID, koe mea ia au. Teu e koe ke whetauraki mo e COVID, koe huhu, koe mea ia au. Ko koe pegi ke ofa ia koe. Koe lahi taha ngahi putu koe ni ku hoko, ko whanonga holo ai, koe COVID. Kata'i Palestine sa si mamfo o, koe COVID. Koe ngahi lahi taha putu koe COVID I Australiani. Mo katak, koe o ki uta a koe pe kua ho ngowe. Ka ua toe alua ki uta mo kau faikawa ta e ngowe, koe kai haa ia. Koe alu taha ki uta, koe alu pe kakaina e na ngowe. Koe mea na agusio koe ane nai ki he kau. Mea, agusio ke tau taimi, na ku fulolo. Ngowe ngofua aru ki utana fehu I lewa taha ane nai he tau whanongonongo koe ane nai koe fehu I whekau aki pia moe ngahi uta tokoni koe pia mei whekone pia mei nuu sila ko o stawe u konteina ia ki Tonga pia nai whai moe hoha a ki Tonga koe uhi koe ngahi mea koe ia koe tari koe ane nai koe nai whai koe e poa stay pe koe tokon pare mi koe minister ia e mei teki o si whai e ngā ue, o ku whai ia he e sotia, pia moe haa kwa ni o reo ngi sio ngepe ko haa kwa hingoa mea. Koe nimo, sotia moe polisi, o ku ikai ke o e kaka'i o mai e nau tā koe uhi, he whai ngofua e mix e kaka'i, O ku whai pe ngā ue ia he nimo moe sotia, moe polisi e tufa, ai tufa ai mea ofa ko e kakai mea fai I Tonga o stawe utai o skamata ne afi ai o tufa koe ai ngahi ofa fai me no sila fai he sotia polisi mo ni mo na to fai tufa kai o tuange kakai ke na o halalau e tufa na o koloa pe ko ngahi mea ko he kai ke mau e tukupe I he ofisa kolo koe avoi tia e konteki e kaka'i teria ai mafola ai mahaki. Koe ai, o te moufu uhoha a moutoro. Tokanga moutoro ke kai e lai lumo, e lai pere, mo e resi, ai haki'i o tai, apere intia. Oua, Koe ngahi me ai e ahoni, ta o atu hafu umu mei. Mo ilo e mei, ko ilo fulaha mo kai maa. O koe mea na ui he mātu ai Tonga koe peke he aho koe. Koe tunu e mei, ka e vau e niu taufua. Vau e niu taufua. Pea koe mai koe niu taufua takitaha he ngesi niu e toko taha. Moe moho ko fohi koe mei. Mea nia mahalo ko kai ke toi kai ka kai koe ni. Ka tuke o ki hanga o ki hindi atu. He koe tai mene mei Tonga. Ke ki whahino mo tolu kona I Tonga na. Ke whahino atau me Australia. A mautolu I Tonga ai kai koe na mau whai he taimi koe moe mātu a koe I Tonga. Mau kui mo whai ngā, koe mau whaawe ki ni utoa mau mohe wāo. Me kui koe mohe wāo. Ahe ni, ka mai tau, ai ha tau fuu peke. Mau, ta tau fua. Ka kono ta tau koe niu ka inga, o ai fu I maka ia ri he afi. Tonga fu I maka koe ri he niu. Pe aire vai a natu ake fu I maka. Namu re e niu. Os patok to fu I maka ka tau fua re vai niu. Pa kono peke o pehe. Kaya haki fu I onioni. Oua, toe whakalat. Kai kosi ke momoiki. Laku ia ke niu. Pa maire moe masi mao a fuhi. Ke ua fu kona ke ki
kono kona le reipe. Pa toki ringi rewa niu ko munge si niu. Ko kamata fohi mai ai. E ku angolo a kue ngai fohi mei. Kono ai koe fohi koe mei koe na e tunu. O ku tere e ki wakau hange ha wakau hihi loko. Pa ku hokai peke pa. Ko ne hupe wakau he waha e kirimo e kakano. O si ngau e pe, ko e o matu. Pe aku tā mai pe lou fusi a fola. O si pe foi mei li mai ki ai. Ko whangi mei koe mawhala. Pe moe puou. Koe puou, fola lahi a keia. Ka koe mawhala, koe whangi mei fo iki. Moe ave loloa koe ngai fu mei. Koe nai moe whaafohi koe wha e tangata laku mai ngai fo i mei. Ki he lou fusi. Mau ta utu pe mo whanga wha e tangata moe mau kui. Taki taha fui pu niu tau fua, Pakono kai ona, o kute uraki paki i kita fui konga mei tunu, fui kakano koe mei tunu, o paki e kita fota. Patoki peke rewa e fui pu niu tau fua, pate toki kai rewa. Tonga, maalahi atu. E fai pe pau toi whakahino a tau me Australian, ai whanki kai koe na mau faito'o ki ai he wike ua koe ni. Ka ke sio koe ki heifu. Pa koe taimi koe ia he kui whewhine. Koe taimi koe tunu ai mei, pia tunu mai e kau tama kai peke. Hari whine e ki ia, o tamai, tuke utu ai ki lolo. Tuke utu ai ki lolo. Pia toko mai rewa ki kumete ia tu he tawhaki. Tunu mai koe mei o laku ki loto. Ko loto nga koe ne kei mawhana. Mau peke mau tolu. Kai mare ei mai e ku whae tangata atu. Fohi atu e mei koe. Mlahi foke mei ia koe toli mai lahi. O tuki faikakai mei. O si kamata moho koe lolo e whine eiki. Koe tuki pe mo mai lolo vari aki. A hono tuki koe mei. Ke faikakai. Koe osi peke. Koe kai whakatonga ai ngu tāno. Osi koe fu peke tau fua. Mai rewa hiki ngaua. Toi o atu peki I poulu peki I puniu koe na ke peke a fu peke mei. Toi atu peki I poulu koe ia. Osi mau mai faikakai koe mau kui. Faikakai mei. Osi hono toki. Aua. Ti. Koe hiki ngaua ai. Kai peke mei o hiki ngau a ke faikakai mei. O mea ia Tonga ko te whainu. Ko te hanga ditsi a ka mou tolu e. Ngai kai whakatonga koe na te keke mou kai mou tolu Tonga. O koe mo fui kai whakatonga ta. Whaai koe nau koe paa. Whaai talo ia vau. Vau peka tuku e kiritua. Ai rewa. Ai e niu mix aki. Papa e te ai ma foi onioni ai aki. Os pa tapuni fa o peki loto e mo foi talo ko ngau. O pos hiri o lunga he. Haka, Ai mo aki papa. Fangi kai a ko ia ko e I foatu. Peka pau e ai e papa. Kai pehe atu ko angolo aku he na tupe mau api he. Raki api pehe taim koi ni toua. Kai hua teke loto a pulu koe a korisia a te rea tori I maha niu mea. Mai e niu koe kai ke fu matahi. Mei laine pe matahi loku. Ki mei veri vari pe. Hokai mai. Ai e niu o ai e huhu e niu o utu ia ke fu kulo. Utu ia ke fu kulo. Pe to mai ka lava koe niu. Koe ka lava niu. Koe foi ri koe foi funga para la fapa te fohi e kita ka lava. Ai ko tai pe hereo. Pe ai rewa halu. Kai whahi rewa niu koe na e hua e niu ke loto kulo. Os kamata tu e niu, Ki mama whana pe to mai ki tu. Pe hihi katoa e kano I niu. Kano I niu mata. Kai ke mata fu mata hiloka mei veri vari pe, Ai ku ka mata fefe ka bembea ke take. Kau kei molu. Hihi katoa e niu ia laku ki loto ke fu hua niu. Pea mai rewa ka lava koe na to'o mehe lai niu. Mai rewa nusi aki. Nusi ake ka noi niu. He loto hua niu pe. Pea asko apa koe ne nusi pe ko movete. Pea to'o rewa ia tuu ki he afi. O kuia e mautolu mei tonga koe vei halo.
Tukuaki'i kolo pe, kai tau heu pe. Kau mea. Oua inu ia he taimu kei velai. Oua inu he taimu kei velai. Pe taimu moho e vei haloka, to'o mai ki tua tuku, ke moko. Tuku ke moko. Ne moko ko ia. Moho mai hawhai ngā haka pe. Ka hau haka ufi. Pe ko haka talo futuna. Pe ko e talo tea, pe ko e talo kula. Pe ka hau pe ha mani oke ia. Oua. O inu ake ha te ipu vei haro. Ko talatu. Ko he vani e ko kita hake pei lalo. Ko kita pei lalo. Ko e maatu. O don ke whaha ki kalasi Tonga ia ki uto e hanga e au. O ako ia te kakai ko i Tonga. He ngahi kuki whakatonga. Ko e uhi ke nauto e foki ki ai he taime lockdowni. Ko ai e nia ke ai nu tolo pe mo ai sapasui. Pe ko mea go ulahi ai mahaki mafu mo mea. Aki vei halo. Aki vailesi. Ko e whangi kaia a tau tolu i Tonga e aho koe. Whanga tangata e ki o vau e niu. Ta tau pe ai mai e a pere intia koe vaine. Ai bea o hange bea o tukui bea ai se o hangeha. Hangeha hiki ngā ua. Koe atu hange bea yoketi. Ahi hangeha yoketi. Ahi bea niu. Koe ai. Tuku au pito e huakai. Tonu ke o mai kau tonga ia ta utu i Tonga kau whakahino ato e whangi kuki koe na e whai he mātua. Ai e ki vai ika. Koe mea taha kufu. Koe taimi mea kusio e tangata e ki e kukuini utoua. Ke he langi. Tamai tau au ho tufi e riri. Taimi mea kutakai e matangi o tuu me he Tonga. Koe tuu e me he Tonga pa ku mate rewa ulu ia koe o e mea. Mate ulu ia koe ni. Ai ku pia ulalahi ni utoua. Pa koe rewa mea koe haria. Koe haria. Koe foki koe tahi. Ai ku tuku e koe ulu. Pe aku hanga he tahi o fahi hono halanga. E hifo. Koe ngai fo iawa koe hifo e tahi he. He taimu foki eki he moana. O kui koe haria. Koe uhinga e koe faito'o ia ku lata taha ai. Ai hawani. Ai elili ke nofo ai. Pe aku ia he mātua koe haria. Koe uhi koe foki anga e tahi. Koe ka te tohe fo i mea koe foki e tahi. Ko tawhia i goto asaki loto moana. Pe koe faito'o ia ku lata kia e nofo. Kia e elili. Pe aku ui. Koe uhinga e koe palovea pe koe mau e elili pe a moe loka. Koe rea koe mātua he taimi koe. Loka e tahi koe uhinga ku kovi e tahi. Pea koe uhinga ia koe whai ngataa e elili he unofo pe he foi. He ngai halanga tahi koe koe whakatuta maki. Pea koe taimi pe koe usio e maukui e Tonga e matangi. Pea ku hanga e matangi ia ki he ulu. Pea e mate rewa e ulu. Pea tamai tau a heng. Koe mawa heng koe ia. Mau e mawai wai tangai. Koe mea be te malawa hiki. Koe vai wai tangai. He whangi tangai sukame. Kai koe whangi topulangi. O koe koe tānoa koe ni. Koe topulangi. Koe topulangi e whangi elili iki. Koe ngahi fufu i pate hau. Koe ngahi pate hau. A ngai fui elili ko te sio kita ura no uri hono fo i pate ona. Ko ngai fo elili au mau fili mai mo kukui. Kau me. O kuhanga he kukui o hake elili ke tangai. Kau ta utu au kono fahi ko elili ku te fahi ak be fo elili e taha elili te taha. Pea guia i hono fai ngā mui. Ke taimu te toa fo elili. Ka pau ku mui hina koe ngako. Koe ngako. Ka pau mui lanu mata, whaapaki i he whaakona mui lanu mata ai. Pa koe mao koe ki ai. O kou o tau o fiu peita, he whahi e riri pe auia kai tuwhi e riri tata i ki, pe koe whine i ki mau. Pa koe toi whoki mai ki uta, pe toi ngahi whakarerei i rewa no ki o tau. Sai. Tau whoki mai a,
Tukai tau kuki ka tau foki mai. Ko toi asi ma Afimeimo'unga. Iyo, koe hanga tu koe mei niu toa ki e weiki. Ka ko e weiki o wha mai ai ngai fu elili ko polala. Polala ngai fu elili e weiki. Ko elili sia pani. Ko elili ko tano ata ko elili pe ia mui fonoa ni toa. Ko e foki mai ko toi foki mai a Afimeimo'unga o toi lere atu ene Palofita mo ene whainga se niti. Ko hi Madui koe ahoua ko o maasi o February na e pehe ai he tau ko o si e haikwani. E Afimeimo'unga ne faka'auha pe tau pe taho ne faka'auha trucks i Tonga. Tau vai falani alu me posta. Ko loi e foi Palofita i ko ia. Ko loi e foi Palofita i ko ia. Ko ia i Afimeimo'unga. Ko tu koe kusio hifo ko ki posi koe ke toi ai e upapa he ngai feitu. Ko mahino mai ko o whainga se niti pe au. Pausai pe ke whainga se niti. He koe mea ia ai patoa. Koe ai se niti. Koe ai se niti. Pa ko se hoi whakaofa hao kore. O whainga holo ke ngai kolo kou te keike ai. Nai o si ai ai papai. Pia hao ai mea ai au ave. Koe ai. Tau ngau e tau tolu mo e lotu mo e pure anga me siasi koe uhi koe. Wei ngau e kei uniti koe na se miskawa me kau faka'auha me koe me kau polisi. Koe mea benea kou kore au ia e ke polisi. Koe uhi koe pare mea au ia e polisi. Hau polisi tukua ai politiki. Tukua mo e faka'auha. Ka mo ngau e fakataha he koena na o si fai e fono he tau ko o si e ne a fio. Tau kai koe uhi koe polisi pe. O koutui tatau mo kuata tokola. Koutui tatau mo kuata tokola. Kai mlahe kai ke tau pehe koe kau polisi ka ato. O kuia e kau polisi. O ku nauto e. Hoko pe nautolu e la vea anga e kaka'i. Ngai mea koe nai whakamatala e kuata tokola. E koutui au ka kuata tokola. Lau ngā ea tuya ki he. Mahaluk mau se ni te kau polisi me kau tama koia. Tala mai kau polisi koe nai mau se ni ti ke kau me kau tila koia ke kau tila e tama nani report yange. O kumo on ya kuata tokola ya kau polisi. Kono solo wa mou tolu. Tuku e faka'auha'i. Mo tuku e. Koe mea whareanga koe masiva. Na ko tui ko inga ia ko mo ngā wea kaho mo polisi ke mo mau te niti me kau trucks ka mo whakakui mo tolu ki ai. Ka kui ai pe kau polisi au faito'o. Kui ai pe kau polisi au nau faito'o. Kau polisi ku faito'o mo urea ke kau polisi ku faihala. Launga e kau polisi ku faihala. Fe mau pe ia ke whakatonton. Fe mau pe ia ke whakamaa matawai ke ngā we. Ka koe koe ngā wea koe ke whai e afi. Koe ngā wea ai whonua o hange koe tō wholofola ai ne afi o. O koe ai ho whatongi a tamai mo whae. Ia o whanau he koe kau tila koe whanau. O koe nau tamai mo e nau whae mo nau tuwewhine mo e nau kui. O koe mea ia koe palopare ma pea kau polisi. Kau whemau pe ke whakamaa pe kau polisi ia. Kau sai au pito koe hui unu mai mo e sotia e whai Tukuaki'i ange he sotia ho nau whatongia. Koe ka whatongia o Afimeimo'unga. Malo. Ai ngawe na whai Afimeimo'unga. Ka na whakaosi. Afimeimo'unga ia o whakapolitikare. Whakaosi Afimeimo'unga o whakapolitikare. E ne whai ai mea. Pia koi ai. Ku whinga se niti kau polisi koe unau. Pou ki trucks. Ka pau ke whinga se niti. Hau ko alo tila trucks. Ka tuku kau polisi ia ke whai nau ngau whakapolisi. Hono whakatotolo e trucks. He koe mea o kei palopare mai a Tonga. Pau whea mau au pito. Ai tokoni, ai whonua whakaluku fua. Ka ku ke ilo he whai ako, wah kau tila ho whanau ako, ripoti ke whai hono ngāwe ki ai. Whea mau e ke tau ngāwe whakaluku fua. O koe ko ha ngāwe ia. Afimeimo'unga he kuosi mahino mai koe whenga se niti pe ia Afimeimo'unga.
O koe ni lava ia na ne o palomesi mai ia tene tala ka ului feke hala kotoa ia. Toi palomesi mai aho e osi ki ai trucks, toi loi mo ia. Mai no mai koe palofita loi ia ai patoa. E ne ngahi palomesi ko ia. Pea utau uno atu tau tolu. O utau uno atu tau tolu ia. Ki he ngau e whakataha. Ki he ai fono a ene afio. Mea mahu inga koe tau ngai whakataha tō ke fono a ene afio. E ono fina ngalo ia. Ke tau ngau e whakataha. Ke whakasi isi. Mo whinga e ke osi. Koe he koe ngau e whaingataha. Koe koe ngai whaingofua ia. O ngai whaingofua ia. Ngai u whaingataha. Kai he kau mai ai eke'i. E tokoni ai ki hono. Kau lotu mo oni. O koe koe lotu peke maa waha tau se niti. O koe koe tau lotu peke maa tau se niti. Koe ni ku asi mai. Sai kau ki ana laiso e whai isi uko ia. Ko tohi hake anakori. Tohi hake anakori ko kamata lau faka'auha. Ai hopo koe ni. Ki he pehe ta e faito'o tonu. Ai fili. Koe ni kau fili whakafofonga. Hoki ana laiso e ula ki pe. Ko anakori ku asi mai. Mahino mai koe whahaya se aspo hiwa. He kapauna e asi mai ko haikane tamata. Asi mai ko haikane Mario mateni ko whaya mateni. So ko anakori ku asi mai ko mahino koe pou ia ke se aspo hiwa. Koe mene ko whemau ke mahino ke kakai. O ka whai ange ku mo ua pe halaia a teita puloka. Kana kai koe intensine a teita puloka koe praipi i kai. Koe tama pea whai ofa. O tatau pea i he taimi whiri, mo taimi na kai ke whiri ai. Na ke whai pe ko whemau ke mahino e whaimoni mea koe. Na ke whai tatau pea te vita puloka pa kono ulunganga pea o na kimu a te kai ke hokoe koe whakafofonga wharearea. Pea whai pehe mai pea o au ke whakafofonga ke teu kantiteiti. Pea nai whai pehe pea he taime whiri. Pea koe tambea whai pehe kono ulunganga pe ona. Ai ofa ke kaka'i pe kai lava i kai ke toko ni ula kia, kono ua. More ke mamao, ka more mea, ku faka'auha foke patoa. Koe ka pau e mo ua a teita a puloka, koe hanga tonu hake ai pe a se aspohiwa. O kai ke pehe lao ia, kau ki whakatonu atu. O ku toe Vilisoni. O ku toe ui pea koe Vilisoni. Pea koe kou talate mea koe. Ka pau e neminate te ta puloka manuki'i. E mau be manuki'i. E to besa aspohiwa ia. He ku osi a kakai o kolomotua. He kai to e whiri, he kai ki to e mau isa aspohiwa. Faka'auha, ai kau patoa ia. Ka toa te ta puloka pe fihia he hopo koe ni. Koe hanga tonu hake besa aspohiwa. I kai, e to e whai e Vilisoni. Pea koe Vilisoni koe ia. E toi ave ia ki whai e Vilisoni. E toi ave ia ka haikane. Ke whiri, pea e toi ka nominate te da puloka ia manuki'i. Ko talatu e manuki'i e toa a se aspohiwa. He kai ki toi whaka se aspohiwa i loto. Sai, tau analaiso ai. Tonga tapu ua. Tonga tapu ua. Kona waka foko o pehe ko pingi fasi. Kai ke utui au ki ai. Kai pe ke utui au ki ai. I know pingi fasi. He's an honest person. Kai pe ke utui au ki ai. O kai ko e tō pe tama koe he hopo pe aluhake pe tama faka'auha fetonge tama koe ai kai. O mandui ai fihia mea tatau na e hopo ia alavulavu koe fe. Hopo i ko alavulavu koe vavau. Hopo e alavulavu mo ua. Pea tuku i toa alavulavu. Whai rewa e Vilisoni. Mandui ko na e faka'auha o vira muaske ka alavulavu e whiri ko na mai lavu. To e whiri pea waske pea mosita. Pea ha. To e mau pea e sita. To e tō pea waske. Tamai na e faka'auha na to e whiri pea Vilisoni to e tō pea waske. To e mau pea e sita. Ko mea koko whinga ki whataratala me uto e patoa. O kai ke uhinga ka hala ia hataha e kau whakafofonga koe ni. Pea hanga tonu hake ai pe na whakafofonga ki olu. Ei kai. Koe fukakai koe na e whiri he whakafofonga ta e patoa. Te nauto e hiki pe o whiri he whakafofonga ta e patoa hoko. Ei kai ke uhinga koe ke tō e tama koe e ta e patoa.
Pea hiki hange kaka'i o whiri he tambatoa. Ona mou faka'auha moto te mou te foki mai ki loto. Kau patoa, ka pau e o se angeho mou faka'ilo ku ia taha na e whihia. O pehe na e whai ha praipi. O tupu ngai e ne hu ki loto. Keti tu yo fiketi. Whenga ke hu ke nge es ululahi. Koe nga koe fiketi. Koe ki foi utou fo lahi pehe. Kai matolu ini se tolu e foi. So ke matolu e nge me. Foi ini se tolu. Ini se taha. Ini se ua. Ini se tolu. Matolu ini se tolu e nge es ulu. Per ki foi utou fo reka. Pe koe hinga e fiketi. Whei mau ia ke viri e fu matolu e nge es ulu. Ke hau ke ki foi utou i moa ki loto. More ke mama aho o mou whakalau aho mai. Aho o mou teu hopo. E pehe, e tō e kau whakafofonga ko pehe ko e praipi. Pea e lava i homo kau whakafofonga ki loto. I kai. Hange e peko lavlavu. Mo ua lavlavu ya. Hua ke pea sita whiri. Faka'auha pea viria mi moaske he whiri koe mo lavlavu. Te faka'auha pea whiri mo sita. Kai ke uinga ke heke hake faka'auha viria moaske o whetongi a lavlavu. Koe mea ke whemau ke mahino ke whai whiket. Koe kau patoa. E tō e whai e whiri sii. Tau pehe ko tonga tapua, ka to e whai hawhiri si. Hamera e hoko. E to e mau pehe he tamakoe tene whetonga piki, a pau e pehe whetonga pingi. He koe uhi ku o si to'o e loto e kakai, mi he patutu. I want it to get through to your thick head. Ko fo inge esi matolu. Sai. Mahalo ku mahino ki mea ko ia ke he te uhopo koe ni. Ai pehe koe ni e faka'ilo e kau whakafofonga. Ko whemau pe ke toa mo faka'auha patoa. Hei kai ke hu maha kau patoa ia. Ka whai hange ku mālohi ho mou hopo. Hena kai ke tau mua praipi kakai a ko ia. Ko talatu. Hange ko tonga tapu iwa. Tau i tonga tapu iwa. E ka tō ki tua a 17, ka nau whiri. E kono to e Afie o peto e mau pe ia e tūkunga. Ka patoa. Ma mea koko talatu e hikai peke mou mau e mou tolu patoa. Ko whemau e ki whamama e ko mou uto ke mahino au pito. Tampela matoa. Sai ki mea whakao si peko whakamu ke u tānoa ai. E ko ulo peko tau fuloloa. Ko redundancy. Ko sio tau ataina ke redundancy. Ko hi ku hawa kif moala ia tala mai. Ko palo pare mai he ko mari ai pare mia ia pa mo eke'i polo. Fai ngata ke te hua te faka'auha ia satellite. O kai ke uhinga e ko e mari. O uhinga pe o ku ia uhinga pe uhinga le lei au pito. Sai be ka ki analyze o tau ataina. Ko me ai pure anga. Hena os pure anga a krisi. O toki mahino au pito ai patoa a kif moala ia. Mahino au pito ia. Ai patoa a kif moala ko etuini la ria va ko moena au kau kengi. I he hoko e palparema peheni. O tau whakateka horo tau tore kau lue koe me kau whakalongolongo pehe koe ke nau patoa. There will be a point in time. O ku nau show mai ai ho nau kala. Hange koe tānoa koe, taki koe, ai motu a whaiwhikau koe nina e polo kalama koe mo solo. Whakateka pe solo o kaikai lai motu a, na e polo kalama ka matata mai koe ke tuia ka pāti whakapolitikare. Pea toki awa tupe koe ke puna ai a whi, whakateka pe solo kaikai lai motu a, ka koe uhinga e puna ai a whi mo e a wha, ko hono ri ki tua ai ha. Ko hono ave ki tua ai kau whafofonga patoa ai koe kakai maa oni. Kau ki whehu ia tua i beau ke whai whekau ke sort out ai befo i palopare ma ko ia. Ko harewa uhinga na e tō ai e fua whalahi whakauri uria pia holo ai, pia hake ai mua ngahi pia u, i he ngahi faito'o, ai fua wha ko kita. Ko ia whae o ke rekote ne mau he whonua. Tō ai a wha i he taimi o ho kau maa oni mo utaki ko a kirisi. Ai te tau pehe, ko tō ai a wha, ko hui ko e li ki tua, ai kau whakafofonga ko he pure anga ki mu apa to kuma a girisi. Whai whikau, ange he palofita loi ko koe. Whanongo mai ka urea atu au.
O toi ange ho palofita loi koe au. Ko kei talatu, kei lahi ange pe ai mau. I he tuu se kei polo, he taimina e kei pureanga e patoa, tatau mo e moto e kei polo koe ni. Mo e mau ia kita, i he mau he mounga afi. Mau e lolotonga koe hoko, ai kei lere koe pureanga e patoa. Mau koe ia. Kai ke ofi ke hai, ai ngo pureanga koe ni. Pureanga o pohiwa tu ene toa, mo e pureanga koe ni. He te kai kia hafa e mau lahi, o hange koe mau koe o kita. Ke takori nima. Whakahoa ki he mounga afi. He koe mounga afi upehen. Koe wheitu pena e hake ai pe au. Wheitu pena e mau e tahi. Koe a whakita, na e mau i pe mei haatafu ki niu toa. He kolo kotoa pe. Na kai ke te aia kolo maalunga mo maulalo. Koe hake ai pe au kula, koe wheitu pena e hake ai pe au, koe ia pe kula hea mau. Wheitu pena hake ai pe au. Ko kita ia, ai hono laiki katoa e whonua. Sai, tala mai e koe uhinga na e toa e mo ngā whiri mo e a whaa, koe uhi koe whetongi, ai kau whare area koe ni e pureanga patoa. E koe kau on. Oni, pose. Palofita loi. Te kei ke ukreim do taha koe palofita. Ke ukreim do taha palofita. Motua se vaniti. Pako ke nofo pe se vaniti. Koe koe palofita koe. Tala koe palofita. Pau tātu e rewe ahon. Koe vare palofita loi koe. Hono fakateka koe o ma. Ta koe palofita patoa. Palofita patoa ho ke mo kaikai. Kapau te faka'auha i hange ko faka'auha. Ai koe mea katoa koe whakamalaia e whonua he umea na hoko e taime o akirisi koe ha. Koe uhi ko hono tukuaki'i e pureanga ki mua ia akirisi, pe hao akirisi koe malaya akirisi. Pe hao rewa pureanga koe no saosi, tukuaki'i rewa ia koe tukuaki'i e pureanga akirisi. Na keike tuku e saosi e pureanga akirisi ki tua. Ko tō puhoiwa tu ene toa ia. Na tuku ia puhoiwa tu ene toa ki tua. Pureanga akirisi. Koi ai. Oua to e hao palofita loi pehe, mo kaikai la pehe. Koe ngahi whakae natula ko ia, koe ngahi ha mai, koe whaingata au ku ha mai ke rese ai o tua. Pea tala i mohoto kita e fua whatongia. Sio, reaction ni koe a kirisi ki kita. Nofo ho tere pea nau hoka te pire hoka pe. Moi nui nupia pe. Kaya? Kaya faka'auha e kakai. Faka'auha e kakai. Pea? Hoko e palpare mate tau pehe he paremia a pohiwa tentoa. Pea pohiwa tentoa. Osi pea wha. Ahia pohiwa os. Oku faka'auha e nau fua whatongia. He taimi e whaingata. Toa kita hei a kirisi. Nofo ho tere e kai ke alo sio ka whaingata. Toe ai a whata tau pe kai sisi a ngea i a pohiwa tene toa. Hau e pare mia tala e whakawheangai e tangata whakahoko whatongia. He hoko e whaingata. Hau e pohiwa takai. Alo au ke ngahi motu. Toe mo ngā whi a hai. I a sasongareni. Koe ha mea koko. Tala ia siao sia mo ne whakawheangai ki hono taimi whaingata. Tala e whakawheangai no taimi whaingata. Oku asi mai, area ki mamani, tila mo e ngahi situation whekawak mo e whaingata. Koe mea e gui koe tangata fua whatongia. Oku sivi he taimi whaingata a e tangata whai whatongia. Reaksinia e motua koe he wawhetahavalu he toa kita. Koe hoka inu nupia mo nofo mo tere. Nofo ho tere. Kai ke alo sio ke kakai whakawhai ponua. Koe reaksinia e tamago ia. Pohiwa tu ene toa e. Tō mai hono whaingata. Riflekia pohiwa tu ene toa. Uki ai mo e lotu au kai. Tō mai mo e suna mo e COVID ai. Koe reaksinia pohiwa tu ene toa. Koe. Tō mai mo ngā whia. Sias.
Reaction siasi. Pia tau compare ai faka'auha ai toluni ke faingata. Who is the worst one? Ko tama ko na Tukuaki'i Palofita loi ko ni na polkalama mo solo. Tokua ko ka on ko mea gui ko on o heri. Ko on ko heri pen. Na tula ko o faiva vei mau, ko te whinga ke sevi e te pate ke te malo. Ko na tula ko fuaki, ke whinga ko ke more ke vave ke oska ke malo. Pea ku tatau pea mo whinga ko ki langi ki he van mo heri. Ko whinga ko ki heri, ko whinga ko he whaire rei taha. Ke whaire rei taha, ka ke lava ki he van. Ko whinga ki heri, o ku ke whinga ko ke whai e kovi taha. Ka hui kai ha? Ka ke pai heri. Ko lahi ange hia ko ke whai, mo kovi ko ke whai, ko pai e heri. Tau pepe. Ko Palofita loi ko ni. Ne tala mai e ko kau ma oni e ni he patoa. Aia ko kau ma oni o heri, ko whai e palaku taha, ko mea ko ma oni heri. Pea ko mahino mai mo e Palofita e ko ni, ko e Palofita mo ia e o heri. He kune pou e ia e whai e kovi taha, he tau asua tau, ai kau Palofita ko ni, mo kau taki ko ni, he taime whaingata. Ko e taime whaingata, o ku tala e ke resi ai o tua. Ka ku tala o to tangata, he te whakawhiangai he whaingata. Agrisi e kita, ko poiva tentoa i haloti, o moi koviti, ko saso vareni le vaini, e mo unga afi moi koviti. Who is the worst one? Ko e ma oni ko e atama Palofita loi, atama nofo hotele. Ki hotele holope mo nau te pile hoka pe mo inu pia pe. Ko ia i Palofita pa no mai ko anu ko rea tu. Ko i toka ngata ko malanga tau fare i au ko rea ta he ko rea to he faka'auha o ngahi me a mo oni. Fact. Pe ko ato e mo oni ke namas pe mes. Pe mo mea ko tanoa ke ai. Ko ngahi tanoa au pose au pitoi. Ta tau mo kita mo ko Paul Tameifuna. Ko Paul kai ko Paul Tameifuna. Pe kau Palofita loi au pito. Na mai na tolo poto ange si su, na mai na tolo whakalaka he tohi tapu. O na faka'ika'i na tole folofola ai o tua, kai tonu e na faka'auhinga na tole folofola, o na palpare mai. O na te fito i palpare mai. Na ko ia, ko tui pe tau fulolo, ko whamalo atu. Whamalo atu. I he tau kau whakataha e whiawhini. Lawa e tau fui pulu wawe koe ni. E tāpoi kina mutolu e o tua. O whapeke hana o tua tāpoi kina mutolu he whiawhini. O tui piu tau fuloloa. Ka e ai e ki mea koe ni, ka e whai ki whatongia. Tau whakaose, o tua mawhi. Ko ke toka whio i peko ho maulau maari e. Ko e ki e mo ui koe ni ke whakatapui ki mautolu o mo o ni ko ho wholofola koe mo o ni. Ia ngahi mea fua, ngahi mea sivi. Ko mea sivi ko e mo oni. Lai fau e mausio, he kakai ku asima e ako huafa, ko e pou ke whare e riapea mo e loi. Wea e tamai whaka'auha mau matake mau ilo. Mau ngahi o ngo angake mau whakamamao. Ke hange ho mau lau maari e ko e tamai mata. Mau lo tuia. Whamaloa te whaki'iwi, whakipoto, whakimalohi. Ko ke whai maa ki mau toro. Mau si ai e whiawha kolo ako eni. Ngai parani ko toa peke, tuku atuia ke orita whilau au afio. Whafoke atu langi ki o afio. Afeo mau ngā i awhenga, mau afe pepe mo e afiona. E tamai. Whaitau pe ki nānge aho mohono toinga, mono whanonga anga. Ai maa oni pe aho afio. Whaitau pe ki nānge ai taha ko toa peu, kau mahe mau polkalama he whiawhini. Kai wana whai ko maua toanga hala, whai ko whina ngalo mao ni on mua hawa. Whawhanga ki mao tolo ho maa mui. Whakainu ki mao tolo ho aiona. Whakao te anota ai vai. Mea koe kerese mo veiko sisu kalasi o whai atua koe tamai. Whiohi a lau maari maa oni ke nofo e te mao tolo ho na hiki. Kai whai peo tai ngata. Amen.
o fala he ka mo tolu faita'o ki na mo tolu e o tua me tau ngai ngau ko tau pele vele vai malanga ka tau atu